Belajar huruf yuk. Ini B. Ya. Ini A. Ini A. B. B. C. C. D. D. E. E. F. F. G. G. H. B. Ya, B ini ya. H. A. I. I. J. J. K. K. L. L. M. M. N. N. O. O. P. P. Q. T. R. L. S. I. T. T. U. U. V. T. W. W. X. X. Y. Y. Z. Z. Ore. Ya, oh yang ini B.